yus, tsam no rov qab ntees ua yog tua no na, tsam no cov phooj ywg tag kis no tag kis sawv ntxuv, tsam no nyuam qhuav 6 teev xwb, nyuam qhuav 6 teev xwb tseem dlub dlub thiab peb muaj ib co hlob nyob nram ua tuaj saib peb no, peb yuav ntes, tam no puav leej yog ob tug nyab ne, peb yuav ntes ib tug us thiab plaub tug qaib coj tua noj no, mej caum peb qab ib pliag peb noj. Hnub no yog tag kis sawv ntxuv 6 teev os, hnub 29 na, thaum lub hli 3 os. Koj twb muaj ob tug nyab koj los? Ob tug nyab no yog ob tug nyab kwv tij xwb. Ob tug nyab kwv tij xwb, tsam no peb yuav mus ntes tus us no coj mus phim rau plaub tug qaib. Xauj seb niam laus ntes tus os zoo cas ne. Hello, ob tug, hello mas moog peb koj. Nyob zoo os, tos txhua leej txhua tus tuaj saib peb na. Tag kis no peb sawv ntxov ntxov peb tuaj ntes us moog xwb, peb ua ib co tsab tsab ne cov phooj ywg. Ob tug, moog peb nqa kiv tom na. Lawv peb qab peb cov kiv. Tam no muab pav taw, yog muab coj kiv. Tuaj. Tam no muab kiv xauj seb pes tsawg kiv. Plaub kiv, plaub kiv os cov phooj ywg. Peb tug laus ua no plaub kiv, ho peb noj yim kiv qaib, peb kom kuv xwb 12 kiv. Nqa ntsa. Ua cas no tsom kiag kiag no, kuv tseem nqa ntsa nqa ntsa thiab na, coj kiag kiag tom no mog. Tam no peb cov qaib no puav leej peb yuav xwb, ua yog tsev xwb. Peb yuav tua plaub tug qaib hos, peb yuav tua plaub tug qaib hos ib tug us, es cov qaib no tes peb twb muab kiv tag lawm, nws yim kiv qaib os. Hello. Nyob zoo cov phooj ywg. Peb ob tug nyab no nws zoo zoo nkauj kawg, nws tsis tau hais ib zag lus li, nws tau tsa muag cov phooj ywg. Xauj xauj tau me no. Yuav txaj nyab. Hello mas. Hais seb hais cas rau cov viv ncaus. Nyob zoo, mej caum peb, peb mus noj xwb los zem. Hnub no ntshai lom zem heev pob. Mej ua 12 kiv qaib, ua 12 kiv ntshai phooj ywg coob tshaj na, ntshai puas lom zem ne. Lom zem kawg, pub cov ntsa ua tuaj saib peb os. Es ib tsoom phooj ywg nrug peb saib moog na, ib chim es nrug peb noj, peb yuav noj lub sij hawm es 11 teev na. Cov phooj ywg, tag kis peb yeej ntes ntes qaib ntes us yog peb ua mus qhov no na, caum peb qab peb moog saib os, tsam no peb moog saib tej yim tej yim Moob na, nws tuaj ib co thawj ntsha ua tuaj saib peb cov kws nyob huv. Peb muaj ib nyov peb khaws nyiaj na, ib yam tag kis kuv hais na, lus Nyab Laj tes hais tias nhóm tiết kiệm no, ho peb Moob tes peb hais tias muab khaws nyiaj rau ib tug khaws, thaum twg txais li ces nws ho yooj yim txais no. Peb cov Hmoob ntawd peb los ntawd ua, es tsam no peb moog xauj txhua txhua lub tsev na, peb moog xauj cov tsev kws peb muab nyiaj rau ces peb muab cov nyiaj coj los nkaub ua ib ke rau huv tej tsam no, muaj tej tug txais nws coj moog yuav tau tej yam tej. Tsam no peb moog saib no ne, tsam no peb moog saib, peb yuav moog tim kuv tsev, peb moog saib kuv tus npua ob hnub kuv txais coj moog yuav tus npua ntawd thiab. Cov ua teb los muaj, cov taug kev los muaj, cov phooj ywg. Ces caum peb qab peb moog saib na. Tsam no tshav tshav ntuj li, zoo. Ci ci tsi zoo, tsam no caum peb qab peb moog saib. Qhov ntawm peb tus pug laug tsev, peb muab cov nyiaj coj lug nkaub tau ua ib ke, nws muab txais tau ib caum coj moog yuav tau ib co chiv coj lug nphoo nws cov nplej, nws cov liaj tau hov, nws thu tau hov ntau no. Tsam no peb caum peb qab peb moog xauj. Ib pliag mas peb coob coob kawg, puab tuaj 14 tug ntawd ua tuaj, peb 14 tug no, peb plaub tug ua mov noj. Tus no yog tus thawj tuaj saib, tus ntxawg kuj yog tus thawj. Koj puas npai npai peb na los? Zoo siab kawg cov phooj ywg, hnub no peb lom zem kawg, peb lom zem kawg tsam no. Tsam no mus tsev mus Rồi, hôm nay là nhóm Huổi Leng đến tham quan mô hình tiết kiệm của nhóm Săn Suối. Vâng. Cov phooj ywg, tsam no peb rov qab moog tim peb na, peb mus ntawm peb tug pug laug tag ntawm peb mus tim peb. Ib pab ib pab mas noj tsis moog noj li, ua li no ua xwb. Peb pum tias peb caum caum peb qab, pliag peb mus tim no lug tias peb mus noj mov lawm os. Niaj hnub niaj hnub mus ua su xwb tsis hnov hais txug hais tias yuav mus ua teb, ua teb mas puab twb cog pob kws tag, kuv mas twb tsis tau hais tias leg hab txuas nyob twg tsis pum tsis paub li. Peb coob coob kawg, tshuav ib co nyob pem tsev tseem tsau mov pem. Caum peb qab, tsam no peb mus xauj peb tus npua ne. Thaum hli cuaj muab cov nyiaj tiết kiệm no mus txais tau ib caum, coj mus yuav tau ib tug nyuag kas npua. Es pub pub lug txug tav no, tsam no ib tug lub zog ntshai muaj 100 kiv tej lawm. Peb mus saib. Tuaj cov phooj ywg me nyuam ntxhais ntsha lub zog tej quav twm tuaj mas nws zoo nkauj kawg tej tus. Ôi, đừng lấy trộm của nhau chứ. Lấy trộm của nhau. Peb lub nev maum peb ua ntev tuaj peb ua tsis tau yog yuav. Muaj lub tsev laug nyob pem thiab peb xwb mam mas. Ib lub txab txab li muaj ib lub tsev lawj kom muab lub tsev lawj muag lawm. Peb yog peb twb tsis ua dab tsi li peb khwv tsev xwb peb khwv khwv peb plhu tuaj plob tas li. Peb phooj ywg, tsam no peb lug txug ntawm peb tsev, peb txug ntawm no yuav coj peb mus xa npua mus ntawm koj ntsa koj npua puj laug xwb. Xub tuag. peb tus phooj ywg. Tam no peb mus xauj peb tus npua no, coj me peb mus xauj npua. Peb mas ua zej zog qhev nkaus nkaus xwb los lawv nyiam ib niaj hnub tuaj saib mas. Koj tsum peb lub kaus mom thaum twg koj faib lub teb neb tau rau kuv. Tam no caum peb qab peb lug txug ntawm peb tsev peb yuav mus xauj peb tus npua. To hơn lợn nhà mình không? To hơn lợn nhà mình không? Cov phooj ywg, tam no lug txug hov ntawm tus npua na, tus npua ib tug me nyuam qhuav no kom peb yuav lug peb saib no mas peb lam xauj xwb, tsom li no rau nej saib xwb cov phooj ywg. Peb lam xauj.